Hi, ani kapangni friends song welcome back to back my technical official YouTube channel Norokno jotono no lamsoko. Ani kapangni friends song dinini video amsuk interesting nanglak. Dinini video ungka kaisa omo tamni sanai norokno. Mia lai thangjak salo ang kaisa video upload khalaika. Engkai baksa hoito o video no mankhana nukhuna naikana. Inke a jagao gobangma borokno o video o comment khaikur kano. Baksa pa kaham kongno comment khlaikya. Phiaba masamangnai borok ano tamni comment khaikya. Mama hai video no ta khlaidi. Nung bo khoroksa faltu borok no niso. Engkai ani khapangni friends song ang tini obono kisisa sanan bagino. Tini ang norong bagi o video sikonsa sanamui dui phayo. Hake ani khapangni friends song tabukdi o jora te tongmani jora o sung kaham kaino research khaina kengke sung saimano haida vibes so jotoni yagono mobile tongo tabuk 100% no tongna haida jotoni yagono mobile isik kurui phanongthung isik bigra rang puisa kurui phanongthung bini nogo mobile thaise phone tongo haida vibes so ngai sung mobile khloka ngaino sung saimano sung nugu ara uro sini tibrasa buri rok ha bosa khibui kharpo bosa mangnai phanongkha maktham phonongkha khibui khalayo sung mobile khloka ngaino sung khloka mantreno sung omhai biduno sung skangbera nugrao haidua vibes norok to kaham saimano nong yago bo mobile tongo norok bo nuguino tongo sini o tirpura sikonsa hawa bo hai sini bukung bararong thanigo bo hai soli uito norok abo kaham saimano engkai obono no ang tini norok no kisisa sanani musungmani hingke ঠিক আছে norok ano baksa sajagya phanong khana ba baksa sajagya phanong tong khana haidiba 100% no joto borok to apsuk sajaglak haida vibes joto borok sajak angkeba o sungsar bebakno kahamgui tongkhamo haidiba vibes engkai obono tini jara ani o video no naitongnai rok te ani viewers rok te ani subscriber rok norok no ang tini kisisa kokno tui norok no srai ke sawi manan bagise ang tini noron bagai o sikonsa video sunamui dui phai norok Instagram Facebook rogo norok khulogoi naidi sung hai jara boys kom rok engke sung saimano Instagram rok sung nayo haidiba vibes Facebook rogo sung khulogoi nayo haidiba ajaga o sini tibrasa sikli rok ba sini tibrasa sikla rok phungtung sala rok phanongthung gobangma kaham hamya sung Instagram ba Facebook ni bisingtui sung gobangma kaham hamya nugui tongo sal phakeno nuk tongo sal phakeno sung update mani tongo okay omo haino tabuk jara romdi 50 bosor 60 bosor omo hai borok to Instagram Facebook rok no borok khulogoi naya jara sikla 25 bosor 30 bosor 35 bosor 40 bosor omo hai borok si khulogoi nayo haidiba nga borok saimano engkai sini tibrasa rokni tomung samung rok bahai ha kaham saimano engkai abon bagino ang khoroksa khorongnoi ano je comment hamya
사나이랑노 앙노랑노 클리어 카이 어 비디오는 미싱디 사나는 정고 디가세 앙어 비디오노 유튜브 업로드 카리카 어버 카이사 viral hamya fana mayno haydiba kabone friends kaham no awai khaijago hamya no hnoi awai khaijago haydiba ani kabone friends जों o hasakao जों tabo bisibak जों nui tongo sini bororokni bisingono tomong samong hamyang mani khalai mani khoklai mani wanjirok bai soprajak mani rap khaijak mani ha abo sini bokong barani bisingono bisirbagno ongui tongo amoni bagaino tini ani o miani o video se ang snamani oboni main exam uddesho ba oboni karon ke jahate o video nugui omo hairo tang thum hnoi o video snamjakmani se abo nung srungtung ang srungtung hnoi o video no snamani ya ani khabani friends baksa negative rok wasugui tongmano baksa ba kaham wasugui tongmano baksa ba bkhao cost of nangai tongmano angkai on bagri norongno angtini o video ni bisingtino o je video snamjakmani oboni main topic no norongno sanan bagise kini ang o video snamti jara no comment o video comment hame sinero norok kaham kai no wansui nadi nini nukhungni khoroksa sikli phano tongthung bakla phano tongthung jefru nung hamya tamong nukhang kai bui bai sajaka hangke bui bai yasi sujaka hangke nung bahai ma tongno ha hoito nung buwana tamam ting tong ba nona amtei indi hinda phurung ba podrapod nung kono sikari bang kento sikari ma baya an khapani friends nung ongoi no thangka hangkai abo kali kesak kalai hangkai abo kalai no thangu haidiba nung bui bai ke hamai no khulogoi nadi norok proof nugia hangke norok Facebook Instagram rok norok khulogoi nadi sini tiprasa sikli rok bomhai kok salai tong bomhai ri sumbui acting kari lai sabji sab body phunungman sabo yakung kosa ke phunungman omtei mangsi selis lai tong ani khaboni friends ga baksa boys korok o kahini no borok saiman ya borok Facebook Instagram rok file ok se khulongna ring kai borok tomong sabno bhaike nungai ba ang borong yang kai khulongna ring kai ani besapano om hain to kai ang saimen ong tunai bui hingkai obono banok gei bidu snambo podre pot kai thepai dibo omti rokai khalai tongo hingkai bisirbak sini bokong bararno bisingono tomong samong hamya bo nukjago kamong samong bo buino solia sabake sabo ekdom ri barake kanman sabake sabo body ekdom phunui man omtei si senis tabuni ozorani sini sikils bisibak ang sanamusugo burirong sanamusugo norok Facebook Instagram rok norok khulogoi nadi sini tiprasa sikli rongni kok samarok meaning abo okra sakra rok okok no khana mane khana tokya ba tamni sana bo tabo ang sangkai norok taisa no faltu hisanai hedio webso angkai miani video ang koekta comment hamya mankha
hingke obo hingke jara oma haike wngoi tongnai rok jehetu borok ta wngthong hinui o video borokni bagui swnamjakmase norok abo kaham khe nongni bokhorok rok uansukgui naidi tini norok kha kawi tongmano o video je swnamnai bobo omo haino same to same tongo please omo tuya ani khapangni friends rok nung khoroksa o video nukha hingke ba khonakha hingke nung sotorko wngdi nung chance wngdi hinui o video swnamjakmase sudo ang simi swnamya ani khapangni friends rok norokni thani mobile tongkha hingkai hoito norok bo saimana kwbangma rules video swnam tongnai rok taburomdi enthor song ha dabugia express bongni channel logo norok nainai di sanai kok borok channel logo borokni channel o norok ni aro tongna aro bo norok nainai di tabuni jorani borok wngkha tamoni sanai bisida rwngbaikha ba tamkha aboto uansukgui nai phano abono kuno main topic kariwi maya जों खोनागौ आं थासिं पुलावनो साखाना दं खारलायफु खगलायफु सप्राय जागफु रि सिसिक जागफु बुङा बुफा बासाव रगा हंगाय वानजरक बाय तंगलायफु अन्ति मांसि ताबुनि अजराबो जों साइमान तंगो मकल बाय नुया फानो वाइसे वाइसु जों मकल कलायो जों media ba social media ni bisingtui जों नुया हंगाय जों साइबो माया हेलिवा बायसो गोबां मानो मिस्टेक जाक दंगो social media o kaजागिया अमहाय भिडिअ दंगो मिसिं मिसिं खगजाग्रा जों social media o नुखासि मिसिं जों साइमानला social media o जे भिडिअ कामान सिलाय तेबो आबुनि उखलको तेबो दंगो जों आबु नुया ngैसे हंगाय नों तिनि साव ताखुक नों मखरकसा बात साव अरे भाई आंगना साना नुसुंगो बात जे borok Facebook Instagram rogo kok behe sanai sagni ri no khuk phungnai body busu torni phungnai ri bara khai bisini pen nujate kani phungnai bono sehno bat hediba an khapani ferenson nung hoito Facebook o ঠিক আছে nini thani mobile tongo nung kogrok sana musungo musairok phuna musungo kokuri nung musadi nung bahai kele joto pare phunuk da mano hnui omti jinis no sin nung ব্যবহার khayo hangka om hai ri jong si ব্যবহার khayo hangka ni nogo tak borok rigna rok krikha blouse rok krikha abo kanyawi nung bahai ke o ingres rok ni ri haike nung kanai om haike tonghaba awon bagse tabuni ojrawo kwbangma rules video khainai rok khaino tongo ano muthakpano te khoroksa phainai te khoroksano muthakpano te khoroksano phainai tangi hinde chini borokni tomung saria awon bagino swnamjago awon bagino YouTube rogo rjago rules khaijago omharok khoroksa bwsaganang bwribo thangka temasabai omahai kwbangman tak solai dong awon bagino ani khapangni friends song বিশেষ kai sini tibrasa sikli rok borok ni no jora to jora no haidiba जों jorano जों musang riwi jephano जों samung khlaino ninangai nung Facebook o nung nukjagai mano nung Instagram o nung musai mano kok sawi mano phiaba nung
kok bisiri nini kok je sama moteno nini ri sumabo bisiri amtheke nung kok sai tongha nini kokno bujinai kwbangma borok tongo 10 bo 100% no 40% kok rok manai tongo hediba ani friends borok nini kokno borok clear kheno borok bujio 10 bo kai nung khoroksa de tiprasa siklisi omo haike nung tabu sai tongha ke borok ni 10 rok to kaisa tamsanai jat juda nono manche phono ta kaisa borok no soprom nai karon nung sexy kok sai tong kai 10 rok tamsinai ba kunkhano paibu debruma meri borok omhai sob somoi no town nogo kuna kuni rogo borok nono tibrasa siklok no borok naisomoi mang tongnai aboni bagino ani khapani friend song sung hus tongnani nangnai o jorao sung kanthani rogo sung kaham kai kana nangnai kaham ke sumna nangnai sini sumung bobo sini kanmung bobo oboto sung kaham kai saimano bisibak sini tiprasa siklok no sabokai sabo ri baraka kanlaiman sabokai sabo body phunukman sabokai sabo kislang korok phunukman sabokai sabo kok sitra saiman sabokai sabo kok bihia saiman sabokai sabo bisi selarong no proposal riman omtui maksi tabu ko jorang lai tong gaun bagino khub sabdan norok omtui kok samarok omtui noni bisiri bisibak sini sikli rok bisiri ri sumung rok kanmung rok abono sense khaidi obosini tibrasani culture o mosangya abo buni hani culture se nung je somoi nung wanjoi rok ba jesa borok bai nung sopra jagana ajora khaino nung bahai matangno nini sakno se nung control khlai ang buibano no jemon mokhai nukhai chana musuk mai nono nukhai bui chana musung tongnai tini masa ephano khana sawano soni sawano buino no omti khemang se wasugui tongnai gaiba nung salse sal nung soprop jangnai no abo kaino social media wo kasi kasaka iko paksa hinai ko viral khairi sara hanai viral khaijangnai no khapani tahokte bus angmo viral khaijangnai omti ke tongkai nungbo khaijangnai viral ani khapani friend song tini ni video dorong bagai amsukno tini ang o video snamani main topic ke miani laithangdak video ang kaisa upload khairikha o video no nugui baksa borok ano kaham kok no comment khaikya baksa kaham kok hamya comment khaikya engkai abon bagino norong thani ang nakar sano puilano norok oji video je mankha ba nukha norok abo kaham kai research khainai di norok wasugui naidi norok babiui naidi o video bo jagao thepajak aboni mul topic tamo bo tamni bagai o video no swnamka kubui to obhai wngui tong ha norok obono kaham kai sak thupur sapur norok research khainai di norok jara town no thanga hangkai norok nukna sini siklarok borok tamong laitong basao buha pori dihni basa barari ho yang hai mas pakina 4000 5000 rina nang piaba tongmong khai juda ajakwa obon bagana ani khapangni friend song norok kaham ka sugui naidi jara ano comment hamya sanai rok ba sinai rok norok research khainai di norok ni nukhungko bwsabotui sikli tongka hangkai jefru norok omohai jora hamyabo kolayana apro norok ter marana saimanai abon bagino nini nukhungni borok ni aphono temasa nukhungni borok omohai ngai tongo temasa nukhungni borok omohai ngai tongo abon bagino omohai tang thung nise kwbangma tabuk youtuber rok rules khai tongo okay
obono sini borok rok bujiya kobor faltu bat bat lupcha bihiya omo hai rok nei comment khayo ba sao bono manjakai jalo danani bono manjakai bunani obo hai khlai phunuka hangkai nungse khlai phunuk to hangkai buibo ni na nuk hangkai bui khlai phunai hedi baba apso abon bagino norokno tini ang clear khai saimanan bagi sikonsa norong bagi o video senamui tubui phayo haike ani khapangni friends song tini ni video amsungno ongsitu kotal video haina hai ang norong bagi video tubui phainai norok o channel no subscribe khlai ko ba subscribe khlai ridi te o video no jajaga hingka ba like kai share ridi ani khapani friends song haike haina hai norok bai malai phinai kotal video o jotono no hambai jotono kaham kurung tongbai jadi tibrasa ayok lok thong thaga do friends song bye.